ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើញ៉ាំស្តៅ Hello everyone, today I'm going to cook neem plant salad ចំណែកគ្រឿងផ្សំវិញយើងត្រូវការសាច់ជ្រូក3ជាន់ត្រីហើយនិងបង្គាស្រស់ For the ingredient we need pork belly, tilapia and fresh shrimp ចំណែកបន្លែវិញយើងត្រូវការជីក្រហម Ingredient for vegetable we need Thai basil ជីថ្ពាល់ត្រី fish mint ស្តៅស្រស់ neem plant ត្រសក់ cucumber ម្ទេស chili pepper ម្ទេសប្លោក bell pepper ខ្ទឹមក្រហម shallot ខ្ទឹមស garlic សណ្តែកបណ្តុះ bean sprout ក្រូចឆ្មា lime ជីសាំងក្រហម vitamin coriander គ្រឿងផ្សំដែលបានហាន់រួចរាល់ហើយ ingredient that I pre-cutឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងដាំទឹកស្ងោរសាច់ជ្រូក3ជាន់ Now I'm boiling water to cook pork belly ខ្ញុំនឹងស្ងោរ30មីនិតហើយខ្ញុំទុកឲ្យត្រជាក់ I cook pork belly for 30 minutes and then I set it aside to coolបន្ទាប់មកយើងនឹងអាំងត្រីម្ដង Now we're going to cook fish ខ្ញុំប្រើគ្រឿងនេះដើម្បីកុំឲ្យឆ្អាប I use all this herb to prevent from fishy smell មុននឹងយើងអាំងយើងក្រប We need to cover with aluminum foil before we bake ខ្ញុំបើកចង្ក្រានកម្ដៅ350ខ្ញុំអាំងត្រី1ម៉ោងI preheat oven 350 degree and bake it for 60 minutes កន្លះម៉ោងក្រោយមកយើងយកកណ្ដាស់ចាំងចេញហើយយើងបន្តចម្អិនទៀត After 30 minutes you take aluminum foil out and continue cooking ឥឡូវនេះយើងនឹងដាំទឹកស្រស់បង្គាម្ដង Now we're going to cook shrimp យើងស្រស់5មីនិត Cook it for 5 minutes រួចហើយយើងនឹងស្រស់ស្តៅម្ដង Now we're going to cook neem plants យើងស្រស់2ទៅ3មីនិត Cook it 2 to 3 minutes បន្ទាប់មកយើងនឹងស្រង់យកទៅលាងទឹកត្រជាក់ and then you strain it and rinse it with cold waterបន្ទាប់មកយើងនឹងធ្វើទឹកញ៉ាំ Now we're going to make sauce ដាក់ប្រហុក fermented mudfish ដាក់អំបិលខ្ទឹម add ripe tamarind យើងមកងាស់ឲ្យនៅសល់កន្លះកែវ simmer it to reduce to half cups រួចហើយយើងស្រង់យកកាកចេញ Then we strain take all the pulp រួចហើយយើងនឹងហាន់ម្ទេស Now we're going to cut chili pepper ហាន់ខ្ទឹមស slice garlic បន្ទាប់មកយើងនឹងលាយទឹកធ្វើទឹកញ៉ាំ Now we're going to mix the sauce for the saladទឹកក្រូចឆ្មា lime juice ម្ទេស chili pepper ខ្ទឹមស garlic ស្ករ sugar ប៊ីចេង MSG ទឹកត្រី
fish sauce រួចហើយយើងកូរឲ្យសព្វឲ្យទុកមួយឡែក mix it well and set it aside បន្ទាប់មកយើងនឹងកាត់ត្រសក់ now we're going to cut cucumber យើងយកគ្រាប់ចេញ take off the seed ហើយយើងហាន់ស្ដើង slice it thin បន្ទាប់មកយើងនឹងហាន់ម្ទេសផ្លោកម្ដង now we're going to cut bell pepper យើងហាន់ឲ្យស្ដើង slice it thin រួចហើយយើងនឹងកាត់បង្គា now we're going to cut shrimp ហាន់សាច់ជ្រូក3ជាន់ស្ដើងអញ្ចឹង cut pork belly cut into little pieces ត្រីយើងក៏ត្រជាក់ដែរយើងនឹងបេះយកសាច់ now our fish is cool we can pick the meat out from the bone ពេលយើងបេះត្រីយើងទុកមួយឡែក when we done we set it aside រួចរាល់ហើយយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើញាំ now we done we can start making salad ស្ដៅ neem plant សាច់ជ្រូក3ជាន់ pork belly បង្គាស្រស់ shrimp ត្រី fish ខ្ទឹមក្រហម shallot មីសួរ glass noodle ត្រសក់ cucumber ជីគ្រប់មុខ herbs សណ្តែកបណ្ដុះ bean sprout ម្ទេសផ្លោក bell pepper ស្លឹកខ្ទឹម green onion លើនេះយើងអាចដាក់ទឹកចូល now we can pour the sauce ហើយយើងច្របល់ឲ្យសព្វ mix it well ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំធ្វើញាំស្ដៅ But I just want to say thank you for follow along with me how to cook neem plant salad